Nyob zoo tav su na. Tav su no ces kuj hais tias kuv yuav los ua su noj na yom. Kuv lub tsev qhua uas peb nyob sab Suav teb no ces zoo no xwb na. Peb tseem nyob tsev laus nyob tsev qub li, kuv niag thaub wb los nyuam qhuav sib yuav ces kuj tsis tau mus yuav tsev tshiab, tseem nyob tsev qub ces tej chaw ua noj haus ces tseem zoo li lawv cov laus thaum ub xwb. Lub no peb tso tau lub no kib zaub, lub no yog peb Hmoob tej hu qhov txos no. Kuv nyob tom Nplog kuv nam peb twb tsis muaj tab sis tuaj pem Suav no ces lawv ho muaj, ces tsa ua tso tau no. Suav tej Suav yeej tso li no, tsis zoo li peb Hmoob. Kuv tus me txiv tsev los yog txiv Suav na yom, nws tuaj de zaub mus ua su peb noj no na. Zaub pib tawg paj. Ces saib nws de zaub dab tsi thiab coj mus ua li cas rau peb noj tas hnub no. Hais tias noj cov zaub no xwb na, cov zaub no los kuj pib tawg paj lawm thiab ces de cov zaub no tav su no. Muab cov zaub no hau zaub tsuag noj. Peb nyob pem Suav no kuj noj zaub kib Suav li, Suav noj zaub kib ntau xwb tab sis kuv los yuav lawv no ces niam pog los kuj nyiam hau koj zaub tsuag. Yus nyob tom Nplog los yus yeej hauv hauv thiab na yom, ces hau kua zaub tsuag noj thiab kib me ntsis zaub ntxiv ces noj li ntawd. Ces ib pliag nws ua seb ho ua li cas. Peb nyob sab Suav teb no tej zaub uas mov noj, tej qaib npua tej peb tu peb, peb yeej tsis tshua yuav noj. No yog kuv tus txiv tsev los yog txiv Suav na. Zaub zoo kawg nkaus li, peb nyob sab Suav teb no, lub caij no mas zaub zoo tshaj plaws li. Zaub tab tom pib tawg paj zoo zoo, tawg tab sis tsis tau tawg ntau, tab tom pib tawg xwb. Yuav de cov zaub no mus hau zaub tsuag noj no. No yog kuv niag txiv nws tab tom muab cov zaub no txhev na yom, ib pliag hau tsuag noj. Txhev tau muab hau tsuag noj. Peb nyob pem Suav no kev ua noj ua haus ua tshais ua hmo noj mas tsis zoo yam peb Hmoob hais tias yuav yog poj niam hais tias yus ua na, leej twg khoom ces leej twg ua xwb. Peb nyob pem Suav no na tsis hais poj niam txiv neej li. Ces kuv los coj coj me nyuam ces ua tshais ua hmo noj ces yeej yog kuv niag thaub no ua ntau txij thaum nws los tsev. Ho nws pais hauj lwm lawm ces niam pog kuj ua rau wb noj ntau, tej thaum niam pog kuj zov me nyuam ces kuv ua. Ua mov lub laj kaub no na. Cov no yog qos liab, niam pog nkawd nyiam nyiam noj ces ua ib qho no tso haus. Nej txhob xav yuam kev tias peb tsis muaj mov noj, peb muaj mov noj tab sis Suav lawv nyiam noj mov xyaw qos no liab li no na, ces muab ua ib qho xyaw rau niam pog tau noj. Ua mov ces tab tom rauv taws ua zaub na yom, ib pliag ces yuav kib zaub los yog hau zaub ntawm lub yias no na. Peb nyob Suav teb no ces peb yeej kib zaub ntawm lub yias no xwb os. Lub caij ntuj no peb thiaj li rauv lub yias no xwb, yog tias caij ntuj sov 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 ces peb rauv cij pem no lawm xwb. Peb kuj tsis ua lub yias ntawd tab sis lub caij no ces kuj los tsev ob peb leeg thiab coob thiab ces Suav yeej noj zaub kib ces ib yim neeg twg yeej muaj ib lub yias li no, yog ib lub qhov txos li no tau kib tau ua zaub noj na yom. Cov ntxhais Hmoob los yog ntxhais Hmoob Nyab Laj tuaj nyob Suav teb ces lawv yeej paub zoo txog qhov no hais tias cov Suav no lawv yeej muaj cov no. Rauv taws rau qhov txos no, lawv txawm kib tsuag tsuag zaub xwb ces lawv tsis rauv rau tej tug tej nplai tej nplai taws zoo zoo na. Lawv cia li rauv tsuag tsuag tej tsau no kib tsuag tsuag zaub no, tsawv loj loj ces kib tsuag tsuag ces siav ces tsum ntawd na. Lawv tsis yog hau ub hau no, lawv yuav rauv tej taws kom zoo zoo ci ntev ntev no na. Qhov cub mas ciaj loj tiag tiag li. Qhov cub Hlab zaub rau hauv. Cov yias no mas nej saib zoo no xwb tab sis zoo noj kawg, zoo kib zaub zoo hau zaub mas sai sai xwb. Ib tug tsau taws ces ib tug ua. No yog hau zaub tsuag yom. Niam pog thiab txiv yawg lawv los lawv kuj xis xis zaub tsuag, Suav los Suav kuj noj li peb Hmoob thiab xwb ces noj zaub tsuag thiab xwb. Tsis muaj qhov tuaj yuav tsav neeg xwb ces ua me ntsis noj, nyiam noj li cas ces ua li ntawd xwb. Zaub tsuag no ces kib zaub na, yias loj ces kib zaub tsawg xwb ces pab mas no ntag na, peb nyob Suav teb na. Kib tau ces hais rau hauv no. Peb ob leeg peb leeg ces kib me me noj. Thaij rau hauv no kom nej paub hais tias peb nyob Suav teb ces noj li no xwb no na yom. Noj mov, ob tug tuaj tab tom noj mov. Ua tau tias ob tug noj. Lawv txiv yawg nrog wb noj mov thiab. Kuv tsis pom qab thaij wb tej zaub tej mov thaum wb ua tiav ntawd rau nej saib na, vim tias txiv yawg lawv nyob ntawd lawm. Hnub no ua los me ntsis lig thiab ces me ntsis tshaib plab thiab ces wb ua tiav kuv thiaj li tsis tau tsom rau nej saib na. Txiv yawg lawv nyob ntawd tsav ntsis thaij, tes thaij ntau txiv yawg tias tsam kom nyab no tsis paub cai li, thaij heev luaj li kom li kov xov tooj no ces kuv ho xiam thaj thiab, es thiaj li tsis tau tsom rau nej saib, nej los txhob xav li cas. Wb peb noj mov tas ces kuv ho coj kuv niag tub tuaj ntxias nram no ces kuv thiaj li los hais rau nej paub. Nej tsis paub tias kuv mas xav thaij tshaj plaws, xav tsom thaum peb noj mov rau nej saib na, tab sis txiv yawg peb ho noj ua ke ces kuv ho tsis zoo thaij, tias lawv kuj tsis paub tias yus yuav thaij ua li no tso hauv YouTube no na yom. Tsam ntsis lawv hais tias cov yus mas muab quav xov tooj kws dhau li lawm no, ces yus ho tsis tshua zoo nkauj ces kuv ho tsis thaij. Cia niaj lwm zaus yog kuv rov qab tau thaij dua no ces kuv mam li ua su los yog ua tshais kom ntxov zog mam li thaij thaum kuv ua tiav rau nej sawv daws saib na.